Emi Dibo anafika pochallenge kuti ngati Amalawi akumuziwa artist wina aliyense amene anayamba wapitapo ku South Africa, artist wamkazi kupita ku South Africa ndi kukayimba pa stage nyimbo zokwana 4 zimene ma audience onse amayimba nyimbozo back to back, alankhule apereka 2 million. Offer koyamba inapita kwa host wa programu imeneyo, kachiwiri kake ndi zinthu zakuti anapereka kwa anthu onse kuti amene akumudziwa oyimba wamkazi amene anapitapo ku South Africa ndi kukayimba nyimbo, gulu lonse ndi kumasatizira back to back, alankhule ndipo achitola chithumba. Koma nkhani ndi yakuti chimene chinamulimbisa mtima msungwanayi ndi chani? Kodi izi ndi zoona ngati ndi eya kuti palibepo wina aliyense anazichita zimenezo, iyeyo ndi koyamba? Wapambana chani Emi Dibo? Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Emi Dibo ndi mmodzi mwa asikana amene ndi olimbikira. Iyeyo wakhala mmodzi mwa asungwana amene ali ndi nyimbo zomvereka, amene ali ndi nyimbo zovinika, amene ali ndi nyimbo zabwino zimene munthu ukhoza kumazimvera uli m'mamudi onse osiyanasiyana. Tikumbukire paja kuti chaka cha 2025 anatulusapo albamu ya Last Born imene munali anthu osiyanasiyana, anthu ngati Lulu amene anayimba nawo mwa ena kungotchulapo ochepa chabe. Iye yutu ndi nsikana amene anatchuka ndi nyimbo zimenenso kwambiri zimakhala zochitika lireti m'moyo, zimakhala nyimbo zija zokuti ukamazimvesera umakhala kuti ukuchita lireti mwina ndi nkhani ina yake kapena ndi china chake chimene chinachitikira wina wake kapena china chake. Komanso kuphatikizapo ali ndi nyimbo zongoyimba madansi kuti anthu azivina, komanso akupereka timauthenga patali. Emi Dibo wakhala oyimba wachisikana amene wachita rise kwa nthawi, ndipo iyeyo mu game waimba ndi anthu ochuluka, waoneka m'mavidiyo amphamvu. Anayimbapo ndi oyimba wa mdziko la Tanzania pa nyimbo ija ya Hapa kuti muyimvesese bwino muyikumbukirenso. Koma nkhani ndi yakuti Emi Dibo kwenikweni chimene chimamupangisa kuti afike pokuti mpakana akhonza kuyankhula mawu amenewa ndi chani? Ndisanayankhule mwina nkhani tiyeniso ndikufotokozereni pa intaneti palinso clip ina imene iyeyu akumuuza host kuti kufikira mu nthawi inoyi zingakhale ndi ubwino kuti iyeyo akamachitidwa compare pa Malawi music industry asamayikidwe mu gulu la ma female artist, chifukwa chonko kuti iyeyo pa level yake pakayimbidwe kake anthu amene akupikisana nawo yendi achina Namadingo, achina Driemo, anthu ngati a Eri Njuchi ndi anthu ena. Okay, fine. Emi Dibo walankhula mawu awa mofuna kuonesa kuti level imene iyeyo ali si level imene azinzake ambiri achisikana ali. Tiyeni tikumbukire kuti mmene iyeyo amayimbira nyimbo zake moliretable ndi zinthu zina zotero, analikonso wina uja amene ankayimba. Mwamkumbukira ino Leslie Moyo, mwamkumbukira ino tinakhalako ndi Senji, mwamkumbukira ino tinakhalako ndi Lita, mwakumbukira ino bwinobwino tidakhalako ndi Hiuko, dziko lake lomweli tidakhalapo ndi Stella Mwanza. I don't know, ndanga Stella Mwanza. Okay, koma whatever. Tinakhalapo mu music industry omwe, takhalapo ndi anthu ahoti ngati achina Miracle Chinga. Mu music industry omwe takhalapo ndi oyimba ngati achina Sife Malawi. Mu music industry yake yomweyi takhalapo ndi oyimba amene sizingatheke kuti video scene ndisamutchule, Lady Aika, my best. Komabe nkhani ndi yakuti ndi chifukwa chani Emi Dibo akulankhula kuti sakufunanso aziyikidwa mu kategori ya asikana okhaokha. Well, mu video iyi tiyeni ndikuwuzeni zinthu zingapo zimene zimamupangisa Emi Dibo kukhala wa strong than asikana ena onse amene mu list yake ndakutchulira nija. Emi Dibo wakhala oyimba amene amachitidwa back, protected, komanso well published ndi record label imene inamusaina. I don't know if it is record label. Komano
iyeyo amakhala ali well protected ndi amene anamusaina management yake, management ya Akomesi, motero kuti pachina chilichonse chimene iyeyo amachita amakhala ali protected ndi Akomesi, amakhala kumuteteza pachina chilichonse. Number 2, tikhonza kuona nkhani yokhuzana ndi marketing team yake amenenso amamuchita manage msungwanayo, amene nkhani yokhuza ndi marketing amatha chifukwa chakuna kuti inuyo mundikhulupirira sizingatheke kuti pakaduse mpakana 3 days Akomesi asanachite post yokhuza ndi Emidibo, sizingatheke kudusa even 2 days page ina yake imene imachitidwa influence ndi Akomesi asanalembe nkhani yokhuza Emidibo. Mapeji enawa amalemba china chilichonse whether negative or positive by dala, ndicho linga chokuti siku lisathe tisanamve kapena kuona dzina la Emidibo. Komanso kuphatikizapo management yake Facebook page yawo amegwiritsa ntchito moyenerera kuchita attract anthu, ndicho linga chakuti mbali ina yake akafikire anthu ochuluka pa nkhani yokhuzana ndi Emidibo. Chachiwiri tione nkhani yokhuzana ndi discipline. Zina zonse ziloko tiyankhule ndi chilungamo. Emidibo kuzeranso mu management yake amaonesesa kuti mwana uyu khalidwe ndiye likhalemo, discipline ikhalemo, kuzilesa kukhalemo. Inde munthu sakhala munthu opanda zofoka, komano uyuyu tikabwera even off camera nkhani yokhuza ndi khalidwe palibe amene akhonza kuyankhula nokuti mwakuti taonapo ife oyimba akupezeka nokuti aluza nkuyamba kulalata, taonapo ife oyimba kupezeka nokuti akupanga izi ndi izi, komanso kumbuyo kwa kupanga izi taonapo ife oyimba akunyanyidwa ndi management nkhani yokhuzana ndi khalidwe. Komano Emidibo zikuoneka kuti anabwera mu game kuzakhala. Chinanso chimene ndikhonza kukusimikizani pano chimene chinampangisa Emidibo kuchita rock Malawi music industry ndi nkhani yokhuzana ndi generosity. Taonapo ife Emidibo akutenga ndalama zimene anawina kukonsoma ndi kuthandiza anthu amene ndi ovutika akulipirira na sukulu. Taonapo iyeyo akupereka ndalama kwa nzimayi uja ku Queens kuti nzimayi anamenyedwa ndi azilamu ake paka kucholedwa nthiti. Taonapo Emidibo akupanga zimenezi. Ndifuna ndikufunse nifunso lakuti even mamelo artist ku Malawi ndi ndani amene anapangapo zimenezi. Chinanso ndi chinthu chankuti management ya Emidibo amaphunzira mu zolakwika zimene zinachitikapo. Mwakumbukira nthawi ina yake kunali show mu mzinda wa Blantyre, kunali mashow awiri ndipo imodzi mwa show imene inali ya Emidibo. Zinthu zinali well poor. Anthu amene anapitako ku show imene ya Emidibo anali anthu ochepa kwambiri, ndipo show sinatheke, sinakome, sinazaze. Komabe still more kuzera mukupirira ndi zinthu zina zotero Emidibo anamenya show yonse yamphamvu, anachita deliver ngati kunali anthu, and at the end management yawo inalola kuti zonse zoyipa zabwino zimene zinachitika ku show zichitidwe publish. Ziko linamva, anthu ambiri ananyoza, sitingapite ku show kuti tizikamvera kuti achina Shiri Banana, sitingapite ku show kuti tizikamvera ko nyimbo zake zimene zija, sitingapite ku show kwa kamwana ngati kamene kaja. At the end show yosatirayo, weekend yake yosatirayo kunabwera chishow mbambande kuti wina aliyense anachonga kuti pamalo pano paperekedwa chi performance cha mphamvu. Ndikhonza kukuzani kuti success ya Emidibo mosiyana ndi anthu ena onse amene amachidwa manage ndi anthu amene ali very powerful pa nkhani yokhuza ndi pa ground koma sali powerful pa nkhani yokhuza ndi social media. Advantage imene ali nayo ndiyo kuti management team imagwiritsa ntchito ma available resources amene alipo, amene ndi ma human resource amene amapezeka akusowa zochita pa Facebook kuti azilandira uthenga wa Emidibo. Ndipo chimodzi mwa zinthu zimene ndimawachita nawo congratulate Akomesi nthawi zonse ndi zakuti salola kuti artist wawo achitisidwe manyazi. Tonse tikukumbukira ino mmene zinalili ndi late Lucius Banda pa nthawi imene analankhulapo pa nkhani zokhuzana ndi pop young. Tikukumbukira ino mmene Kelvin Sulunge anagwirisira ntchito personal page yake ndi kulemba zinthu zozuzula Lucius Banda. Tonse tikukumbukira ino kulankhula kuti Akomesi Entertainment itawachita late anyamata aja kuti lo basi inuyo simukhalanso m'manja mwathu achina pop young ndi anthu ena otero. Anapeza kuti nyimbo zawo zonse anazika ku private kuti sazapezekenso. Koma tonse tikukumbukira ino mmene Akomesi anatulutsira uthenga kuti achite communicate ziko kuti nchifukwa chani nyimbo za anyamata sizikupezekanso. Tikhonza kukhala ndi maganizo osiyanasiyana, tikhonza kuchita zinthu zosiyanasiyana, koma sitingakane chinthu chimodzi chokuti
kuli mamaneja ambirimbiri kunjako amene akuyesera kupusha luso losiyanasiyana. Tonse tikukumbukira tinakhalapo ndi maneja wamkulu odziwika bwino Pemphero Mphande ndi artist wake Ketula mmene zinathera. Taonaponso mmene zinthu zambiri mmene zinalowera kuti anamtenga artist ali pa topo, at the end nkopezekana kuti artist uja ali pa bottom. Oyimba ambiri ali chete, oyimba ambiri sakumveka, oyimba ambiri anakhazikisidwa chete. Nkhani yake funsani, management yawo sinali active pa ground. Management yawo inali ndi zolinga zina mu music industry. Management yawo sinaone mwina phindu lochuluka, sanakhulupirire ma artist yawo, sanachite post mofunikira moyenerera komanso mwamphamvu ma artist awo. Lero ndi izi kwabwera mwana wa pyu ndikuchallenge anthu, ndikuchallenge akuluakulu kuti ndioneseni amene anapitapo ku South Africa ndikukakhala ndi show imene anayimbapo even nyimbo 4 zimene audience yonse imasatizira nyimbozo back to back. Ineyo ndipereka 2 million. Oh, I wish I could know better. Isa Mavita. See you in the next video. Bye.